Croeso i Lansiad rhifyn arbennig y Ddraig, sef rhifyn llenyddol Adran y Gymraeg ac Astudiaethau Celtaidd Prifysgol Aberystwyth. Ac fel un sy'n newydd ymuno ar Adran, rwy wrth y modd o gael y cyfle hwn i fwynhau ffrwyth llafur y cydweithio rhwng myfyrwyr y cwrs Cymraeg Proffesiynol ac ambell un o lenorion cyfredol a blaenorol yr Adran ac rydyn yn ymfalchio yn y cysylltiad a'n hwy gyd. Ac i'r ddraig golli lle yn y byd o hyd a lled a dyfnder arferol wedi chreu y trauma myd-rhithiol y Teams dydy hi ddim wedi colli i thân. Mae'r rhifyn hwn yn cynnig digon o wreichion dychymyg. Ar wahân i fyd llenyddiaeth, cawn ein tywys i fyd amaeth, gwleidyddiaeth, hanes a newyddiadura. Ceir cyfweliad ardderchog gydag Angharad Thomas, am gwelodd un mynd ar fy union i archebu llyfr diweddaraf yr awderes rymus hon. Ceithwasiaeth a Chymru yw'r deunydd crau y tro yma. Cysylltiad rhyngwladol mwy llawen a geir wrth i'r gylchgrawn gyhoeddi gwaith ein myfyrwyr ni o'r Almaen, Sabrina Fakler, sy'n llenydda yn y Gymraeg yn ardderchog. Yng nghwmni Rhys Iorwerth wedyn cawn fynd o'r talwrn i TikTok. Mae troad anusgwyl yn y cwlwm Celtaidd wrth glywed am y merlod Cymreig mewn cyfweliad ar amaethwr Gareth Wyn Jones. Ac mewn sgwrs â Dylan Jones, y cyflwynydd radio, cawn gyngor doeth am bwysigrwydd paratoi yn drylwyr. Ac yn sicr, mae ôl paratoi ar y rhifyn yma, sy'n cynnwys hefyd beth o waith creadigol Lowri Bebb, Thomas Lynch, Robert Dasgalw, LJ Powell, Elain Gwynedd a Sioned Bowen. Diolch i bawb a weithiodd i'w roi at ei gilydd, myfyrwyr a staff. A diolch i Gwen o Fôn am y miwsig ar gyfer heno hefyd. Mae'n llain hir, mae'n llawn eira. Lôn yw hon dan len o ia. A'r dasg oered yw hi. Yw i'r hael ei meirioli. Dyna meddai cywydd arbennig Carwyn Ecli sy'n agor y gyfrol. Ma'n byd ni wedi gweld heriau mawr iawn yn ddiweddar, ac mae'r dasg o wella pethau yn fawr heb os. Am heno, mwynhewch y lansiad, mwynhewch y darllen, ac os ydych chi'n clywed am hyn oll am y tro cyntaf a gawydd dysgu mwy am ein hadran ni, da chi cysylltwch â ni, byddwn ni'n falch iawn i glywed gennych. Dyma gath am ddysgu ieithoedd ac amau o reithyneb yr ymdrech honno. Noswaith dda i bawb, siamai. Mae hi'n hwyr ac yn dywyll. Roedd y dydd yn hir gyda mynydd o broblemau, a gwaith a dysgwyliadau rhywuchel. Trafod ar atebion, a beth oedd y cwestiwn? Beth ydy hwn yn Saesneg? Beth wyt ti'n neud yma yn ffair llewod os nad oes dim Cymraeg gyda ti? Mae hi'n hwyr a thywyll, a phob un yn yr ystafell yn chwethin, achos mae hynny'n hwyl, mae hynny'n arferol, mewn byd newydd oer ac eistach, na dim Cymraeg ydy hwn. Beth yw eich ateb ar gyfer y cwestiwn hwn, bobl? Peidiwch ag edrych yna fi, dim syniad o gwbl, beth yw I don't know yn Gymraeg. Pawb arall yn gallu siarad, ond gallai ddim. Mae lluniau cestyll gyda phawb, cestyll hefryd. Gwthio gair ar flaen fan hafod, Cynafon, dithniolog a gwyntog a gwych, gyda lluniau ped a waliau anferthol, a stori drist am Eleanor, a oedd yn blentyn priod i ffwrdd o'i cartref. Dydd sy'n goffin gyda siocled poeth mewn caffi bach a noson lawog. Dwi'n gwybod yr ateb, ond beth ydy I think it's yng Nghymraeg? Castell Cadydd? Bron, ond nid o'r ateb cywir. Castell Cynafon yw i. Roeddwn i'n gwybod yr ateb. Mae'r castell yn fach iawn yn y llun. Saethwyd cwestiynau eraill, ond mae hi'n rhy dywyll ac yn rhy hwyr. Gwaith yn aros af ymnesg, tasgau ac aseiniadau a cherth. Ganrifoedd yn ôl, pan dywedodd y brenin y bobl adeiladwch castell mawr yma, a oedd yn poeni. Mae angen amser a gwaith caled a blynyddoedd o brofiad i adeiladu castell, ac arian.
gair benigedig yw Adran. Mae'r nos yn dywyll, ac roedd y dydd yn hir, ond mae llawer o eirfa yn fendigedig yn yr iaith Gymraeg. Ac os gallai pobl syml adeiladu castell mor fawredog a brawachus a hynafon, gallwn yna i ddysgu sut i beintio alaw a geirfa Cymraeg. O mam, dwi lawr, dwi sal, dwi'n brifo. Nes i bob camgymeriad yn y llyfr, pam nes ddim rhybuddio. Tyna wraidd o'm hen, tyna ddant o'm heg, gwneud yn siŵr mod i dal i deimlo'n fyw. Chos yn yr haf, mae Adran yn dod. Dwi'n neud be mae'r nos yn neud i'r dydd i'n hun bob tro. Alli ti ddeud bod pethau ddim yn gret. Alli ti ddeud bod pethau ddim yn dda. Darn dwi am ddarllen rwan di darn nes i sgwennu ar gyfer y modiwl enni. Darn sy'n sôn am fi yn iau. Mae'n deibio Coed y Foel, sef ffarm y Nain y Taid, dalwm. Lle o'n i wedi cael llawer o brofiadau gwerthfawr a pan o'n i'n mynd i helpu nhw bob cyfle o'n i medru, rili. Bod o ar ôl ysgol neu ar ben wythnosau. So, yn lle pwysig iawn yn y mywyd i wir. Gwelir y buarth wrth droi fyny wrth y stabl, lle mae'r gwely blodau di chwyn yn denu'r llygad bob tro. Parcio mam y car a rhedaf i'r tŷ, fel plentyn i'r rhithro i siop ferries. Byr drws ar agor drwy'r dydd, fewn, a nain yn brysur yn coginio. Felly y bydd pan na fydd angen ei help ar y fferm, lle mae taid yn taen llafurio o fora gwyn tan nos. Arogl siydni betys, finigr a ionod yn berwi. Mae'r bwrdd yn llawn hen jariau jam gweigion yn barod i'w llenwi a rhoi yn ei cartref newydd ar y silff yn y deri. Bydd bob un o'r jariau yn ei dron a ddirno prydau bwyd dros yr haf. Tynnaf y Wellingtons wrth y drws ac estyn hen baros liperi taid o'r bench. Yn reddfol, estyn a nain gwpanau o gwpwrdd a chychwyn paratoi'r te. Wrth iddi roi'r te i fwydo yn y tebod sy'n berwi'n dragwydd ar yr eibyn, a fy'r deri i weld pa gacen sydd ganddi yn y tyn y drown. Mae'r llawr carreg fel rhew gefn gaeaf a sliperi taid sydd wedi gwisgo bron i'r pen yn dda i ddim. Ar ben y rhewgell mae'r tyn yn ymyl gweddillion cigeidion cinio ddoe. A fydd yn ginio ac yn swper i nain a taid am chydig ddyddiau eto. Cip yn y tyn, cacen lemon nain, fy ffefryn. Yn ôl yn y gegin, tor y nain sleisen o gacen yr un i bawb a sicrhau fod sleisen un yn dew. Mae pawb yn isedd yn iseddau arferol pan ddal taid i'r tŷ am baned. Hanesion y dydd yw'r pwnc trafod, a taid yn tynnu coes ac yn un herian yn bopeth. Pwyso rwy'n mae o heddiw, yn barod at y mars dyddiau, ac mi ydyn ni gyd yn awyddus iawn i helpu. Llyncu'r baned mwyn cael gêm gyflym o pŵl a brasgamu'r palwr drwy geginorau, lle mae'r ddresur a'r cwpwr tridan yn sefyll yn ei holl agoniant. Maen nhw'n gymaint rhan o'r ystafell a'r papur wal, a'r cyfan yn drewi o farnish. Bron, nad yw nain a taid yn ei trin fel aelodau o'r teulu, gan ein hatgoffa ni byth a hefyd i edrych ar ôl ar ei holau pan fyddai'n tyniddo i ni. Mae'r bwrdd pôl yn y palwr wedi gweld dyddiau gwell, ond y fydd, heb os, yn sefyll am blynyddoedd lawer eto. Helo, Gwyn o Fôn dwi'n gantores y cyfansodwraig 1 ar 15 oed o Gaernarfon, a dwi yma i gannu 2 gan i chi nes i gyfansoddi fy hun, ac enw'r un cyntaf yma ydy Gafael am fy myw. Gwybod bo' chdi'n gwybod y ffordd, ond ma' na angor yn dal ni nôl yr un lle dwi'n gwybod isio symud yn gynt. Ond mae'n hawdd i ni fod pan mae'n chwiliad i torri. Dwi di dod i ddall na chdi di'r capten ar y bwr. Rhai chdi ddall bo' ni'n dau ar y gŵr. Chdi di'r un tu ôl i'r lliw, ond diom yn ddigon i gael ni drwy y niwl. I'r storm dawelu, mae'r tonau'n dal i dyfu
Gan mod I di bod mawr blaen, dwi'n gwybod lle I osgoi, ond I fanna wyt ti'n troi. Mod I di arfer erbyn hyn, efo bob ton wyt ti'n achosi, mae'r dyfroedd yn corddi. Dwi di dod I ddall na chdi di'r capten ar y bwrdd. Rhaid chdi ddall bo' ni'n dau ar y gwch. Chdi di'r un tu ôl i'r lliw. Ond diom yn ddigon I gael I drwy yn i'w. I'r storm dawelu, mae'r tonau'n dal I dyfu. A dwi'n dal fy ngafael am y miw. Chdi di'r un tu ôl i'r lliw. Ond diom yn ddigon I gael I drwy yn i'w. I'r storm dawelu, mae'r tonau'n dal I dyfu. A dwi'n dal fy ngafael am fy miw. Dwi'n dal fy ngafael am fy miw. Dwi'n dal fy ngafael am fy miw. Enw y gath hon yw Eira. Mae'n sôn am perthynas dwyfach a sut mae pobl eraill ei weld. Eira. Dwy ferch yn yr eira, chweth yn dy bryder. Diwrnodau o gymau ynionad. Paid â dringo, cariad. Byddwn yn crychu dy ffrog. Dwy ferch yn yr ysgol, gwahaniaethau anweledig. Dillad rygbi cil a tu ôl I ffrogiau rhydyn. Be ti wedi wneud gyda dy fast? Ti'n edrych fel bachgen. Dwy ferch yn y coleg, cysynau Keith, croes gostys, dros ddrws y cartref. Tal dim cariad mewn golwg? Ti mor bert, rhaid fod y bechgyn sefyll mewn rhes. Dwy fenyw o flaen yr allor, o'r diwedd. Eglwys lawn o ffrindiau, a membryn teulu neu ddau. Sylwadau o dan y lluniau gan #friendship goals. Hyfryd! Oes llun o'r priodfeibion hefyd? Dwy ferch yn yr eira, gymau cyfeillesau, dan lygaid baced ei mamau. A gofio diwrnod pan goeddon ni? Do, roeddet ti wedi stwffio eira I lawr fy nghrys. Mae dawn hwn yn dilyn cyn filwyr yn ei swydd newydd fel postman a'i berthynas â 3 preshelwydd hen feinor. Fel rhan o ddiwrnod sy'n ymddangos yn normal, mae postman hwn yn darganfod cynllun sinister sy'n profi na'r preshelwydd mwyaf newydd y feinor yw'r un y mae'n honni ei fod. Dyma dechrau cyfredd 4 stori sy'n diryw'r bod gymeriad yn ei dro. Bydd y straeon eraill yn datgelu mwy am y clown sy'n byw yn islaw, yr hen rai gredig sy'n byw yn yr atig, a'r rhyfenyw ifanc yr greiddod yn ddiweddar. Ond, yn gyntaf, gawdewch I ni ddysgu am y bosman. Sbonciodd y fan bos dros y grean tuag at y feinor. Roedd ei garwn curo curiad ar y lliw, roedd ei ymddigiau blinedig wedi gwisgo lledr I ffwrdd. Parciodd y fan ymhen draw dref hi a chamiachlan, a cheisio llyfnu plygion yn ei swyddwisg siriol. Doedd dim diben i'r oriau diddiwedd roedd ei wedi treulio'n smwddio pan benderfynodd y fydden ei darchafu o filwyr I bosmon. Roedd i'n helpu'r cyrhoedd I weld Mirwyl fel pobl ddibyniadwy eto, rybys meddyliodd Morgan gan wawdio at ei swyddogion. Gobryn fod y bocsys dognau hanfodol yn ddigon I fwyd o teulu fel ei neu, lle byddai plant yn newydd yn ymddangos ar ôl bob taith. Tynnodd Morgan drws cefn y fan ar agor I ddatgelu bocsys mewn lliwio gladgarol, y cwpl mwy na'r arfer, yn enwedig ar gyfer ei daith olaf am y dydd. Trwy wirio'r ei gwrthreso, gallai Morgan weld fod menyw ifanc wedi symud i'r fflat gwag yn y feinor,
Ond nid oedd hynny yn egluro pam fod 2 focs taclus wedi ei labelu ag enw'r fenyw heb bartner na theulu. Pan nad oedd teuluoedd fel ei deulu 5 person yn cael dim ond 1 bocs yn unig. Penderfynodd Morgan mai camgymeriad oedd y bocs arall ac y byddai'n gwirio ar oedd fenyw byw ar ei phen ei hun. Os felly, byddai'n cymryd y bocs adref, yna byddai y teulu cyfan yn bwyta yn iawn o wythnos honno. Cerddodd Morgan i fyny grisiau i'r feinor gyda ffenter o 3 bocs fel arfer. Roedd y bocs cyntaf ar gyfer y dyn bach yn y fflat islaw, ac fe'i cipiodd y frys y foment y cyrraeddodd Morgan i'r uchaf. Rhedodd y dyn islaw yn ôl eto cyn y gallai Morgan yn ofyn iddo arwyddo ei dablet bach. Dyfalai Morgan fod y dyn ar frys am fod yn rhaid iddo dechrau eisiau blant ar-lein. Ddyriodd Morgan yn ei dillad bizar a golwg llawnnaid animanol ar y gorau, ond fe wyddai ei blant yn dwlu ar y sioe, a'i bod yn ei gwylio bob nos cyn as y cinio. Aeth Morgan at drws y tenodd newydd a chiro. Agorodd y drws gan fenyw bewt mewn gwisg drwsiadus gyda gwallt gwyllt a color beiddga, ond byna waith. Wrth gymryd y dabled atebod hi cwestiynau Morgan. Symudais i'r wythnos diwethaf, ond galwch fi'n Margo, nid Miss Banner, please. Miss, mae fflat hwn yn enfawr i berson sy'n byw ar phen ei hun, ond ydyw? Dwi'n casglu pethau, atebod Margo yn gwrtais. Cafodd Morgan yn agos na ddylai'n ofyn mwy. Daliodd y pecyn allan iddi yn barod i orffen y sgwrs lletwych, pan glywodd llaeth wrth ei aml. Morgan bach, gallwn ni weld y fod ti'n wedi cyfarfod â Margo, ond ydyw hi'n hyfryd? Llaeth Mrs Dowan, hen wraig yn byw ar llawr uchaf y feinor. Roedd hi'n fenyw gredig gyda gwyn llachar a gwall llwyd mawr, a nawr roedd hi'n dod i lawr ar ei lifft risiau. Mae'n iawn bach, hoffwn ni yn mestyn fy nghoesau, dywedodd Mrs Dowan pan gynigiodd Morgan ddod ar parsel i fyny'r grisiau iddi, gweithaeth y gadael ar oedd yn lithro i law. Roddodd Morgan y parsel i Margo tra oedd Mrs Dowan yn agosau. Cyn y gallai Morgan cael y drws, dangosodd Mrs Dowan 2 dartyn felys mewn blachau takeaway. Nawr, mae yna un ar gyfer bob un ohonoch chi, ceirios a lemon, mwynhewch. Canodd corus bach o waw a diolch allan wrth iddau gymryd i danteithion. Byddant yn fy ngweud yn sant pan fyddant yn wedi marw, rwy'n siŵr, chwarddodd Mrs Dowan ar ei ffordd nôl i grisiau. Dwedodd Morgan ei ffarwelu Mrs Dowan cyn troi yn ôl at Margo, mewn pryd i weld ei drws yn clicio ar gau. Creiddodd Morgan adref i dŷ tawel lle roedd ei blant yn gwylio'r clown o'r feinor ar y teledu, a'r wraig yn cysgu ar y soffa, gweithaeth y sŵn a flafau'r teledu. Diflannodd Morgan i gegin i agor ail barsel ac enw Margo arno, wedi gyffroi gan y syniad o gael pryd bwyd gweddus y wythnos honno. Agorodd y parsel yn ofalus yn y gobaith cael fybryd ar ei gyfer ei hun, y gallai i guddio rhag y lleill. Pan agorodd Morgan y bocs o ddiwedd, cafodd fe syni gan y diffyg boedd. Yn hytrach, roedd parsel bach wedi lapio mewn ffabric a nodyn bach. Trodd y nodyn drosodd a darllenodd Morgan yn dawel. Mae'n gwybod, rhaid i chi ei wneud heno. Cododd Morgan ei parsel yn gyflym, teimlad cyffarwydd yn ei ddwylo. O dan y ffabrig roedd gwn gloio, y gwn y ddylai fod yn nwylo Margo. Hunlla hir. Dyna sut byswn i'n disgrifio'r teimlad y gaeth hiwed mewn tŷ oherwydd y feirws. Yndw, dwi'n deall fy sefyllfaoedd gwaith i'w cael. Yndw, dwi'n deall bod rhaid i mi werthfawrogi mod i'n iach a bod rhaid byw fesul diwrnod y ddiolchgar. Ond gweitha hyn i gyd, mae rhaid cofio ein bod ni gyd mewn sefyllfa fregus iawn ar y funud,
Ac mod i'n iach ac yn obeithiol, mae'r beos a'r pwy awyr yn eiriau sydd yn cael ei defnyddio fel rhygfeydd ar gei ysgol erbyn hyn. Rhyddid. Piw bwyd. Rhedeg drwy'r ceia fel ceffil gwyllt, fy ngwallt yn un rhiban hir y tu ôl i mi. Mi eisiau gymryd o mor ganiataol. Rwan, dwi'n byw mewn byd llawn rheola. Un dro diwrnod, dim trafeilion i baib o'r rhaid, ar os o leia 2 fetyr oddi wrth unrhyw un sydd ddim yn rhannu tŷ gyda chi ac yn y blaen ac yn y blaen. Sut? Pan dwi'n meddwl am peth, do'n i'n bein ei, criont a chwerthin. Ar un llaw, oherwydd mod i mewn angrediniaeth lwyr, dwi eisiau chwerthin. Chwerthin llond y mol, chwerthin oherwydd mae'r sefyllfa'n swnio'n un mor hirt, mor angredadwy a mor afrial, dim ond chwerthin am ei ffenno fedra i neu. Ond eto, dwi eisiau crio. Crio oherwydd bod pobl yn marw. Crio oherwydd bod popeth mor aneglur. Crio oherwydd do'n i ddim pryd y daw hyn gyd i ben. Mi fyddai'n dychmygu weithiau mod i mewn ffilm. Fel pan eisiau'r cacina bach i neu y tai drws nesaf ddoe. Troedio'n droednaeth ar y concrit gan deimlo'r cerrig bach yn brathu'n rhaid fesul un. Yna rhedeg tuag at y drws, lawr y dreif, gosod y cacina lliwgar ar y stepan drws, canu'r gloch, brysio nôl o leia 2 fetyr, a disgwyl. Disgwyl i gweld wyneba anwyl a chroesawgar nain a taid. Disgwyl i weld wyneba rhywun dwi'n ei garu ond eto ddim yn cael ei cyfleidio. Artaith. Un gofod sydyn, dyna i gyd dwi'n ei ofyn. Di hynny'n ormod? Siawns mae gofyn os o gall hyn i gyd ddiflannu dros nos byddai'n ormod, dim gofyn am un cyfleidiad. Pryd. Dyna sy'n anodd. Gwybod pryd y daw hyn i gyd i ben. Fe fysa gwybod y byddwn i gyd yn cael bod yn rhydd mewn mis neu hyd yn oed 6 mis yn well na ffeidio gwybod. Car rhyw fath o syniad pryd y byddwn ni'n cael mynd nôl i gan nosweithiau takeaway gyda'r teulu, partïon diri ar y traeth gyda ffrindiau, neu bethau symlach fel mynd i nofio neu gerdded mynydd eto. Dyna ni. Fel yma hi, a does dim dianc. Yr hynlla hir sydd yn parhau. Sylw. Eisteddodd wrth y bwrdd yn gwylio'r mat wrth y drws. Sylwodd ar y rhes o sgidiau yn souldiwrs ar hyd y wal. Sgidiau segur. Ystyriodd frwsio, mopio, dwstio. Penderfynodd eistedd, meddwl a diawlio. Y gegin. Doedd prosiect ddim wir yn ddigon o air i ddisgrifio'r stafell. Dechreuodd y newidiadau a'r gwelliannau dros 4 blynedd ar 10 ynghynt. Edrychodd ar y llawr, yr hen deils diflas oedd wedi bod yna ers cyn cyfnod mam gi. Y 2 dror oedd yn cwmpo i bisis wrth y sinc, a hwnnw'n dripian trwy'r amser. Sylwodd yng nghornel ei llygad ar y golau, nad oedd wir yn gweddu gyda gweddill y tŷ, yn eistedd yn segur yng nghornel yr ystafell. Teimlodd ddrafft yn dod i mewn o dan waelod y drws. Cyn i ddeallu wylltio, lludodd gwên ar hyd ei hwyneb. Teimlodd y tensiwn yn llifo ohoni wrth iddi weld y prosiect pren fel cyfeiriau ef ato. Y bachgen personol i ddal allweddi. Ryddi ar goll yn ei meddyliau pan glywodd gnoc ar y drws. Yr ymwelydd cyntaf. Y gan nesaf oedd y gan gyntaf i mi erioed yr yddhau, ac enw hon ydy Mehefin y cyntaf. Pawb di symud ymlaen o chdi a
dal I afael yn dyn yn y gobaith o gael chdi nôl i'r llun. Heddiw cyntaf, mae'r awyr I fod yn glir. Fel y blynyddoedd dwytha, drwan mae'r storm yn cudio'r gwir. Mae aros yma'n danas fel cyllall yn ddwyr. Dydy'r sêr bryd peth yn rachdi. Ha yma, mae'r awyr yn ôl yn glir. Fel yn fy mreiddwydion, o'n I byth yn meddwl sa'n dod yn wir. Mae storm di clirio, mae'r sêr yn gwenu arna I. Ond dio dal ddim yr un peth heb ydda chdi. Dwi'n gobeithio na ydych chi'n mwynhau a diolch yn fawr iawn am wrando. Helo bawb, dwi wir o gobeithio eich bod wedi mwynhau. Hoffwn I ddweud diolch i'r athro Mary Topwood am agor y Lansiad I ni, I Gwyn Fôn am ei cherddoriaeth, I Carwyn Ecli am gyfrannu darnau farddoniaeth I ni, I holl gyfranwyr rhifyn 2021 Y Ddraig, I Dr Rhiannydd Jewel am ei arweiniad hi, Prosiect Y Ddraig eleni, ac I aelodau staff sydd hefyd wedi bod yn andros o gefnogol I ni, ac ia, mae rhifyn eleni o'r draig I fyny ar wefan y ddraig ac mae pob croeso I chi fynd I chwilota. A hoffwn I hefyd dweud ar ran myfyrwyr Cymraeg Proffesiynol bod ni'n andros o ddiolchgar am gymorth pawb, am y cyfranwyr ac I chi am wylio, felly diolch yn fawr I chi.